अस्सलामुअलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू अस्सलातु वस्सलामु अला रसूलिन करीम रब्बि इश्रह ली सदरी वयस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली व ज़िदनी इल्मा। Sister in Islam and everyone, welcome back to my channel. My name is Rafia Chauhan. I am an online Quran Tajweed teacher. I warmly welcome to you all in my institute channel. Name is Al Quran Reflection, and in this lesson we were talking about the meme letter. The meme is the last letter of the lips, and we will finish on it with meme. So meme have a longer material to talk, and when we talk in this subject, we have to talk of 2 and 3 hours, more and more. I'm not joking. I'd say what I say. So let's start the topic. Our topic is the letter meme. Today we will learn the Arabic letter meme, which is the final articulation points makhraj covered in this course. All thought meme looks simple. Many do not produce it ghunna nasal sound. Quickly in this lesson we will learn its articulation points, characteristic, correct pronunciation, common mistake, and practice exercising. So when we introduce this word is meme. Repeat after me. Meme. Again repeat after me. Meme. So this is what I'm saying that exactly you have to pronounce meme, and then I'm talking about what is the letter, what the meaning of like meme is meme, yeah, and meme. Repeat after me. Meme. Good, very good. If you want to repeat it, very good. So the makhraj articulation points, my friends and students and all teachers who are learning in this lesson, okay? From the both lips, ash-shafatain, how to pronounce it. Close both lips, okay? Like this, completely. Do not leave any opening between the lips, okay? The sound comes out while the lips remaining closed, okay? Sound comes toward the nose. Unlike ba, the lips do not open immediately. गुन्ने के ऊपर बात करेंगे. When gunna, one of the most important characteristics of meme is gunna. Gunna is a beautiful nasal sound that comes from the nasal cavity, not from the mouth alone. When pronouncing the meme, if you have to see, keep both lips closed. Allow the sound to resonate toward the nose, and the sound is shared between the mouth of the nasal passage. Without gunna, the pronunciation of meme is incomplete. Self test technique में जब हम जाते हैं, you can easily check whatever your gunna is correct. Test में जब जाते हैं, close your lips and pronounce while continuing the sound gently, and pinch your nose like me. You have to see that me. If the sound become blocked or muffled, your gunna is correct. The sound is continuing normally. You are not using the nasal passage correctly, so this is wrong. This is the one of the easiest way that verify your pronunciation. Characteristic सिफात में जब जाते हैं,
Jahir your voice. Like meme is a voice letter. No, do not whisper it. Like meme or meme. तवस्सुफ यानी मॉडरेट के फ्लो के हिसाब से सोचे तो मीम इज neither completely strong with nor completely soft. The sound flow is moderation, okay? And इस्तिफाल लाइट लेवल के बारे में अगर सोचें, मीम इज ऑलवेज लाइट, नेवर मेक इट हैवी. और इनफिता के बारे में सोचें तो ओपन है. ओपन क्या है? द टंग रिमेन्स रिलैक्स. ओके, इट हैज़ नो रूल इन प्रोड्यूसिंग मीम. बोलने के बारे में जब सोचा जाता है, दिस इज़ द डिफाइनिंग करेक्टरिस्टिक्स ऑफ मीम. Always pronounce it with a clear nasal resonate. Pronouncing meme with harakat. Repeat after me with fatha. Meme with fatha. Ma. Meme with fatha. Ma. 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 Meme with kasra. Repeat after me. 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 Sound ऊपर से नीचे आ रहा है. Me. Ma. Me. Dama. Mu. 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 इसमें नून का एंड में नून का एडिंग हो रही है, इसलिए नसल साउंड आएगा. प्रैक्टिकल टिप्स के अंदर मैं देती हूँ, व्हेन मीम इज़ फॉलोइंग बाय एन अलिफ और कीप गुन्ना ओनली ऑन द मीम. करेक्ट मीम विथ अलिफ. मा. मा. द नसल साउंड इज बिलोंग टू द मीम, not to the alif. Okay. Do not continue the nasal resonate after the meme has ended. Okay. कॉमन मिस्टेक्स के अंदर जाते हैं. नंबर 1 कॉमन मिस्टेक्स आपकी यही होगी, नॉट क्लोजिंग द लिप्स कम्प्लीटली. ऑलवेज क्लोज बोथ लिप्स फ्रीली. याद रहे कि लिप्स के वर्ड हैं तो आपको इसमें बड़ी आसानी हो जाएगी फ्रेंड्स. नंबर 2 है, आ जाता है producing meme only from the mouth. Remember, a proper meme includes a nasal sound. इस तरीके से. थर्ड मिस्टेक क्या होती है? मेकिंग द साउंड टू हैवी. मीम इज़ अ लाइट साउंड. मीम. मीम. फोर्थ मिस्टेक होगी एक्सटेंडिंग द गुन्ना इनटू द अलिफ फॉलोइंग. द गुन्ना बिलोंगिंग ओनली द मीम, not the alif. Okay. Comparison with the similar letter meme and ba. Meme lips stay closed and the sound include gunna. Ba lips close then open quickly with no gunna. Meme and vow lips close completely. Vow lips are rounded but remain open. प्रैक्टिकल एक्सरसाइज में आप बच्चों को प्रैक्टिस में यही दे सकते हैं, माँ मी मू. अगर प्रैक्टिकल एक्सरसाइज का मैं लेसन देती तो मैं वर्ड्स शेयर करती. अब वो कैसे वर्ड्स शेयर करती, क्या सब्जेक्टिव मटेरियल देती, दैट्स माय चॉइस and your choice what you do. I was not talking about the practical lessons. The practical lessons के basics वे होते हैं, not just a word spelling. हिंट दे रही हूँ, इसमें बहुत तरीके से एक्सरसाइज कराई जाती हैं. रिमेन एक्सरसाइजेस कराने से ही बच्चे आगे बढ़ सकते हैं, बिना एक्सरसाइजेस के आगे नहीं बढ़ सकते, बिकॉज द चीज इज एक्सरसाइजिंग पॉइंट.
Feel the vibration toward your nose while keeping the lips closed. ये सब्जेक्टिव मटेरियल लेसन है और यहाँ पे सब्जेक्टिव मटेरियल लेसन ही मिलेंगे जब कोर्स को लॉन्च कर दूँगी। फिर प्रैक्टिकल एक्सरसाइजेज, सब्जेक्टिव मटेरियल, योर प्रॉब्लम सॉल्व और बहुत सारी चीज़ें आ जाती हैं। टुडे वी लर्न, आज हमने क्या लर्न किया है? द नेम ऑफ द मीम। नंबर 2, द आर्टिकुलेशन पॉइंट्स बोथ लिप्स। And number 3, the most important characteristic gunna and nasalization and the taste of the gunna and correct pronunciation with fatha, kasra, mim and common mistake avoid practical exercising pronunciation. Jazakumullahu khair for learning with us, mashallah. If you are learn clearly something new and if you are has hesitate to talk about this subjective material and hesitate that ask me question on your comment in the below. Ask me anything about related to our lessons and I will surely and happily to answer you about this, but none are other question please. Thank you so much. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. अपना ख्याल रखें। अल्लाह हाफिज़।